Abunge ba rutere rwa Kenya Kwanza ni baithukirite nkiama ya Azimio niuntu bwa mucemanio uria bakubanga kiumia kiijite jwa maromba atiati ka mucii wa Nairobi. Bakere bugwite Raila na athiati bawe ka bakwenda kwangaratana biashara na kureta andwa bakiwatia maromba. Boniface Mwongera na utariria nkuruki. Ugoro bwa ntuku ya narua agikinyithia ikarone binene bia kiama kia Jubilee, nturene Lavington, barabarene ya Dik Dik, kwithirwa rungama na Jeremiah Kioni, uria ukwithirwa akiurutwa utongeriene kagitene gaka. Mutongeria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nandi naruguritie nkuniki ya yugu na kumirekeria gatigati ka nyomba ya thirikari ya Kenya Kwanza, na kuuga nandi kumaja gwita na mbere o Jumatano cionthe cia kiumia kethirwa kithie micemanio ya maromba gatigati ga tauni ya Nairobi. Siku ya Jumatano ijao tutakwenda hapa Nairobi katika ile uwanja wa Jeevanjee hapo Nairobi kwenda kuomba. Tutakuwa na maombi na Wakenya wote siku hiyo. Amna ku, nteto cia Odinga itijukiritwe na ororo ni abunge ba kuma rutere rwa Kenya Kwanza, baria bacumiritie na wingi na kumwira kagerekeria kuthithia micemanio iji. You have all witnessed the very insightful statements in his rallies, and we now see a pattern of moving beyond the insightful statements to an attempt, in the pretext of coming to pray at IEBC offices, to now get into town and destroy people's businesses. And we want to encourage all Kenyans to continue maintaining peace and ignore the calls to subversive activities by Mr. Odinga and his dwindling Azimio brigade. Tunamwambia Raila Odinga kwamba wakati wake sasa umekwisha, manake kama nyani vile akishika kila mtu unateleza. Kifo kifika. Yes, sasa kifo ndio kimefika. Manake miti yote sasa inateleza. Kile atakaposhika, alishika Supreme Court ikateleza. Hata hii pia maandamano pia inateleza. Sasa yeye ajue kwamba kama vile nyani, wakati wake umefika wa kwamba atoke katika hii siasa, aachie wanasiasa chipukizi. Mucemanio juju Odinga naju kienine kia Jeevanjee, Jumatano ya kiumia kii twitite, iju jukethirwa jwa mbere kwithikira taunine kuma kwithirwa akiambiria micemanio nyuma ya kwithirwa icindwa i Rais Ruto. Juzi nimeona siku ile ya wapenzi, Bwana Ruto alipeleka watu kule Nyayo Stadium kuomba. Sasa sisi tunasema tunakwenda kuomba kwa Wakenya juu ya mambo ya shida ambayo inakumba nchi yetu wakati huu, na vile vile kuomba Mungu atuongoze kwa mwelekeo ili Kenya iweze kutoka katika hali hii, tuende kuvuka, tuingie hali ingine ambayo tutapata afueni. Ndio sababu ya maombi ya siku hiyo ya Jumatano. Tukuuria atiri, Kenya Kwanza nwiji riria yambiririe kuthithia maromba? Yambiririe kuthithia maromba mbere kinya tutonya thirikarine. Na maromba ja Kenya Kwanza i very well structured, jathithairwe tunicene. Na kinya ethira maromba jaja ja Jumatatu ijeetirwe Nyayo Stadium, iria yari a very special day, yeekirwe kenda antu beeta kuromba ntuku ya Valentine, ntuku iria antu bendene, ni kenda Akenya bonthe baeja together, nontu yari a special day iria itengi ya antu baria bendene, nontu thirikari yetu tui twi open, itwendene na twendete antu bonthe na turenda antu bonthe beja. Kwiyirwa gwa kura, amwe na kuumania kwa muturire kana gwita kwa muturire, ii jamwe ja mantu jaria Odinga akethirwa akiariria kiri micemanio ja maromba ntuku iu ya Jumatano. Mfiswaji alitoa matokeo ya uchaguzi juzi, akasema yale yote ukweli ambayo iko juu ya mambo ya uchaguzi, ya kwamba Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Sisi tulipata milioni 8,100,000. Kwa hivyo Bwana Ruto ni rais bandia. Rais bandia. Amekaa kule Ikulu bila idhini na sauti ya Wakenya. Netere mswada juthire, ofisi itengwe, eje, kethira nuo kethira e official opposition leader, eje akare nthi na mbire, ncoke mbire Akenya na mbire Amiru atiri, uria president akuthithia, ka guconsolidate antu kinya biama bi akurira akiuga ka president akwenda kuuraga opposition. Batwi kiria tukuromba i Kenya ithire igwatanirite. Naku atiri, kiri micemanio nthi iria Odinga athithia taunine ya Nairobi, nionekana ikirigana na kwithirwa imuciarire matunda ja kwa ngerekano, mwakene jwa 2018 juria athithirie jwa mwisho, iju jwejire kumuciarira nkethi cia handshake. Nyuma ya kuthithia mucemanio kiene kia Jacaranda, kiene kia Kamukunji, na inya kiene kia Kibera, na gwakara ja thirikari ya Ruto itikwenda kwithirwa imuthikira, nandi mutongeria wa Azimio Raila Odinga nerekerete tauni ya Nairobi, kiene kia Jeevanjee, na kagitene ga kuringana nawe no mwanka thirikari ithirwe imuthikira. Nkiripotera Nteto cia Weru TV kuma gikarone bia bunge, king'inang'ina kituba kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.